Tattagayam nga aldaw kakabsat, kat nakaala kami ti bildat jay karayan. Medyo adumet ati na alami kakabsat. Jak mo kakabsat no inyaluto ti pamayak ditoy. Tapos nakitak jay comment section kakabsat, at da nagsuggest nga adobo kano ti luto na atoy kakabsat. Salamat gayam kabsat jay suggestion mo para sa tong luto na to kakabsat. Kat adyo yun kakabsat, nalingtak gayaman, kan naikat ko jay shell nan kakabsat. Kat adyo yun kakabsat, nagprepare ak gayaman ti luya, kan bawang kan sibuyas, kan ati pang paimas na nga sili kakabsat. Nagpapudot nak gayaman ti mantikan kakabsat. Inununak gayam nga inggisa ato yung luya kakabsat. Dependikin nyo yun, inya ti unain nyo kakabsat. Kalpasan na nga ingkabil ko taluyan kakabsat. Ingkabil ko mutin jay bawang, panakot sa aswang kano, kakunkunada kakabsat. Sakon to ingkabil mitten, aji sibuyasan kakabsat. Tapos ingkiwar-kiwar ko kakabsat. Nalpas ko nga ingkiwar-kiwaran kakabsat. Ingkabil ko mutin jay pampaimas nga silinan kakabsat. Urayan tayo lang nga ag-brown dagitoy sibuyas, bawang kenlaya kakabsat. Kat ato yan browning kakabsat, mabalin tayo nga ikabil ato yung bildatan kakabsat. Nay, nagbanglon kakabsat, nagimasen, mabisbisi naklauna yan kakabsat. Mabalinan nga ikabilin, aji pang paimas nga magic sarapan kakabsat. Kalpasan na nga ingkabil ko ta magic sarap kakabsat, kat ingkiwar-kiwar ko lang basit. Inton nga ingkiwar-kiwar ko basit kakabsat. Kan ingkabel ko ato'y pang paimas na nga oyster saucean kakabsat, tanaimas. Kalpasan na kakabsat, ingkiwar ko manan basitan kakabsat. Nay, kalpasan nga ingkiwar-kiwar ko basit kakabsat, ingkabel ko ato'y dato puting nga toyon kakabsat. Nay, nagimasan kakabsat, nagmayat manan tisaad nan, tayo manganin kakabsat. Nay, apo na yun, nagimasan kakabsat, tayo manganin. Ni kakabsat ni. Yan. Pray muna tayo kabsat. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang ipinagkaloob mo ngayong araw, Lord God. Basbasan niyo po ito pang maging lakas ng aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus we pray. Amen. Tayo manganin kakabsat. Bildat kakabsat. Mangmangan kayo tigas to'y kakabsat. Mikak ti ado nga sili na kakabsat. Nagimas kakabsat. Tayo mga yan kakabsat. Kain tayo kakabsat. Nagimas. Sakto lang yung alat. Perfect na perfect ata to pang pulutan kakabsat. Kain tayo kakabsat. Hop. Tayo manganin kakabsat. Nagimas. Naglulukmag din kakabsat. Mangang kayo tikas to'y kakabsat, bildat. Nagimas. Mayan, manganin kakabsat. Sarap.